Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май яланхиллех иртнӗ кунхи пулӑмсене аса илетпӗр. Кӑларӑма вара яланхиллех уй-хирти хыпарсенчен пуҫлар. Вырма вӗҫленӗ пулин те ял хуҫалӑх ҫыннин канма вӑхӑт ҫук. Хӗрсех ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ, ытти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх иккӗмӗш ҫӑкӑра 7000 яхӑн гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ ӗнтӗ. Вӗсенчен 1000 гектарне Патӑрьелсем. Хальхи районсенче 108 000 яхӑн тонна ҫӗрулми кӑларнӑ. Ултӑ районта ку ӗҫе вӗҫленӗ те. Вӑтам тухӑҫлӑх пӗлтӗрхинчен сахалтарах, 172 центнерпа танлашать. Куславккасемпе Йӗпреҫсен пӑшӑрханмалла мар, вӗсем гектартан 234-244 центнер пухаҫҫӗ. Ҫумӑр кӑштах ӳккелени хӑмла татма чӑрмантармасть. Пилӗк районта симӗс ылтӑн пухаҫҫӗ. Хальлӗхе 100 гектартан 122 тонна хӑмла типӗтме янӑ. Унӑн тухӑҫлӑхӗ те пӗлтӗрхинчен 4 центнер сахалтарах, 12 центнерпа танлашать. Чӑваш Енре кӗрхисене акасси вӗҫленсе пырать. Тулла 92 пин ытла, ыраша 8 пине яхӑн гектар ҫинче акнӑ. Хӗракине планпа палӑртнин 98 процентне пурнӑҫланӑ. 12 районта ӗҫе вӗҫлесе кӗрхи ака пӑтти ҫиме те ӗлкӗрнӗ. Чӑваш сӑри, чӑваш кӑмӑлӗ пирки тӗнчере аван пӗлеҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ республика илемне ылтӑн шерепеллӗ авӑрсем илем кӳреҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашсен хӑмла пахчисем 4800 гектар таран ҫӗр йышӑннӑ. Паян вара Раҫҫейре пӗтӗмпе те 9 000 яхӑн тонна туса илеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах йывӑр саманара та 240-е яхӑн паха сорт упраса хӑварма пултарнӑ эпир. Несӗлсен ӗҫӗ-хӗлне ҫӗнӗрен вӑй кӗртмелли шыраса тупнӑ ӑслай пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кун ҫути куриччен уншӑн ҫӗре яхӑн ҫын 9 уйӑх тертленнӗ. 4 уйӑх ытларах калӑпне хатӗрленӗ, унтан ҫавӑн чухлех хут ҫинчи ӗлке тӑрӑх кӑшкарне пуҫтарнӑ. Мӑха 300 ҫавал хӑмла вӗртие сӑвӑрса тасатакан Раҫҫейри пӗрремӗш тимӗр урхамах. Тӗрӗссипе чӑваш ӑстисем ӑна 90-мӗш ҫулсенчех калӑпланӑ. Анчах та йывӑр саманара ӗҫе кӗртме хевте ҫитмен. Паянхи кунччен ҫӗршыври хӑмлаҫӑсем Чехире кӑларнисемпе усӑ курнӑ. Чешский комбайн, конечно, ҫакса тасатать. Унӑн площади вырӑнӗ вырнаҫнӑ вырӑнӗ питӗ пысӑк. Ҫав пӗр чешский комбайн вырнаҫнӑ вырӑна пирӗн ик комбайн кӗрсе ларать, ҫакӑн пеккисем. И вӗсем ҫӳлтен параҫҫӗ. Ҫӳлтен 6 метр патне ҫеҫ ҫӳле хӑпартаҫҫӗ. 300 авӑр сехетре пултарать тирпейлеме ҫӗнетсе ӑсталанӑ хатӗр. Хӑйӗн хакӗ 10 миллион тенкӗ. Вӑрмар районӗнче хуҫалӑх ыйтнипе кӑҫал калӑпланӑ пӗрремӗш комбайн хӑмлаҫӑсене пысӑк шанӑҫ парнелет. Хӑмла юписене лартса хӑмла пахчи тунӑшӑн паянхи кун ҫак пӗтӗм укҫа тӑкакӗнчен 40 процентне патшалӑх тавӑрса парать. Унсӑр пуҫне ҫак хӑмла калчисем лартса хӑмлана пӑхса тӑнӑшӑн ҫавӑн пӗтӗм тӑкаклӑхӗн 80 процентне тата патшалӑх. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техникӑна илес пулсан, туянас пулсан укҫалла 40 процентне ҫав техника ҫине паянхи кун каялла тавӑрма май пур. И унсӑр пуҫне ҫак хӑмлана сутнӑ хыҫҫӑн, кашни килоне сутнӑ хыҫҫӑн чӑваш бюджетӗнчен кашни килограмм ҫине тата укҫа паратпӑр эпир. Хӑш ҫул 30 тенкӗ, хӑш ҫул 45 тенкӗ, 60 тенкӗ ҫитме пултарать. Чӑваш Ен хальччен Раҫҫейре пухакан ешӗл шерепен 90 процентне пуҫтарнӑ. Авӑрсене тасатаканни пекех типӗтекен хатӗре палӑртнӑ пек ҫитес вӑхӑтра хута ярсан ламран лама куҫса пынипе упранса юлнӑ хӑмлаҫӑсемпе сӑра вӗретекенсен вӑрттӑнлӑхӗсем питӗ кирлӗ пулма пултарӗҫ. Малалли сӑмах та Чӑваш Енре туса кӑларакан техника пирки. Промтрактора предприятин сӑнав полигонӗнче «Четра» ятпа тухакан ҫӗнӗ машинӑсемпе паллаштарчӗҫ. Тракторпа ытти техникӑна пахаламар ҫӗршывре 70 ытла регионтан хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Предприяти иртнӗ ҫулсенче йывӑрлӑхра пулнӑ. Завод ӗҫченӗсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра парайман. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра тупӑш туса илсе ҫынсене шалу тӳленӗ. Халӗ заводра производство калӑпӑшне ӳстерсе пырса услам ытларах тӑвассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫлесе илнӗ укҫапа ҫӗнӗ техника шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн пахалӑхӗпе тӗнчери чи лайӑх тракторсенчен нимӗнпе те кая пулмӗ. Палӑртрӗ предприяти ертӳҫи Игорь Шпак. Хӑнасем «Четра» ятпа тухакан техникӑна пысӑка хурса хакларӗҫ. Паянхи чи яваплӑ ыйтусенчен пӗри пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесе ҫитересси. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен канашлура та тӗп вырӑнта пулчӗ вӑл. Хӗллене хатӗрленсе хутса ӑшӑтмалли кӑмакасене, пӑрӑхсене ҫулсерен ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе Ҫӗмӗрлери, Куславккари котельнӑсене улӑштарнӑ. Социаллӑ учрежденисене хутса ӑшӑтма резерв та хатӗрленӗ. Кирек епле кӗтменлӗх сиксе тухсан та ыйтусене вӑхӑтра татса пама пур май та пулмалла. Строительство министерствипе пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗ вырӑна ҫитсе тӗрӗслевсем ирттерет. Йӗркене пӑснӑ 50 ытла тӗслӗх тупса ҫынсене явап тыттарнӑ. Михаил Игнатьев хӗллене хатӗрленес ыйтусене ниепле те вырӑнтан килекен хутсем тӑрӑх хаклама юрамасть терӗ. Кашни ҫурта, кашни котельнӑя ҫитсе курма тӗллев лартмалла. Тепӗр ҫивӗч ыйту – энергоресурссемпе усӑ курнӑшӑн пухӑнса кайнӑ парӑм виҫи. Пӗлтӗртенпе вӑл пӗрре тулли те 70% чакнӑ-ха, анчах пурпӗрех калама ҫук пысӑк. 3 миллиард та 650 миллион тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен 2 миллиард тенкӗ яхӑн газшӑн тӳлемен парӑм. Кӑвак ҫулӑмпа, ӑшӑпа, ҫутӑпа усӑ курнӑшӑн вӗсене парса тӑракан организацисене тӳрремӗнех тӳлени те парӑмсенчен хӑтӑлма пулӑшмалла. Шупашкарти Илпек Микулай урамӗнчи котельнӑсем коммуналлӑ технологисен пӗрлешӳрен теплосеть аллине куҫнӑ кӑҫал. Вӑл утмӑла яхӑн ҫурта ӑшӑтса тӑма пултарать. Ҫакна хула тӑрӑх тӗрӗслевпе ҫӳресе тухнӑ Михаил Игнатьев та курса ӗненчӗ. Ытти ҫӗрти лару-тӑру пирки малалла тӗплӗнрех. 48 ҫул каялла никӗсленнӗ Энгельс урамӗнчи ҫуртра 212 хваттер. Унта пурӑнакансен тӳпипе тата патшалӑх пулӑшнипе сӑн-сӑпатне кӑҫал ҫӗнетнӗскер ӑш-чиккине те улӑштарнӑ. Уйӑхне мӗн чухлӗ укҫа хыватӑр эсир? 250 тем пекех. Двухкомнатный квартира. Ачасемпе. Эп хам уже сразу тӑватӑ уйӑхшӑн кайса тӳлеп те, все, спокойно пурӑнап. Пилӗк хутлӑ ҫуртра пурӑнакансенчен 71% хывнӑ укҫапа 2 ҫул каялла вӗри шыв уҫлакан пӑрӑхсене улӑштарнӑ. Кӑҫал вара кунта пурӑнакансем ҫутӑ, сивӗ шыв тата ӑшӑ паракан тытӑма йӗркене кӗртме ӗмӗтленнӗ. Шутлани пурнӑҫа кӗнӗ-кӗнех. Урамра пирӗн подвал ҫук-ха. Эпир ҫавӑнпа кӑмака шахтӑсем уҫса ӗҫлемӗрсе, получается, кусоксем ылмаштаратпӑр трубисене. Ҫавӑнпа пирӗн тӑсӑлса каять. Чӑрмавсене кунта ҫийӗнчех тӳрлетме хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗрпе картише вӑрӑ-хурахран сыхлакан, инкек-синкеке асӑрхакан сӑнав хатӗрӗсем хӑйсен укҫипе вырнаҫтарма ӳркенмен хваттер хуҫисене вӗсенчен килмен ыйту канӑҫсӑрлантарать. Пирӗн ҫурт тӑрри шӑтса пӗтнӗ. Ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ, хваттерсене шыв илет. Эп хам юлашки хутра пурӑнатӑп. Пулӑ пуҫран ҫӗрме пуҫлать пулсан ҫурт-йӗр тӑрринчен арканма тытӑнать. Ӗҫ-пуҫа ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмасӑр кутӑнла тунипе миллион ҫурӑлӑх тунӑ юсава темле пулсан та харама яма юрамасть. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑрассишӗн яваплисене пусӑмласах асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев ҫулне Ҫӗнӗ Шупашкара тӑснӑ май. Кунта та хурламаллипе ырламалли ҫумма-ҫумӑнах. Коммунистсен 32-мӗш ҫурт таврашне вӗр-ҫӗнӗ ҫул сарса панӑ. Ӗҫ пахалӑхӗ Михаил Васильевича иккӗлентерчӗ пулсан та хальччен кун пек ырлӑх курманнисем кӑмӑллӑ. Кашни кун ачасем 25 ача ярӑнать калле-малле. Велосипедсемпе? Велосипедпа, самокатпа, унта тата темскер. Ярӑнаҫҫӗ. Ой, шутсӑр лайӑх. Ачи-пӑчи савӑнаҫҫӗ пулсан пит лайӑх, конечно, значит. Спасибо. Ҫӑкӑр-тӑвар хире-хирӗҫле пулсан пархатарӗ те ытларах пулма тивӗҫ. Анчах ҫакна ыр курнисемех асран кӑларнипе пӗр ҫӗрте сапланать те тепӗр ҫӗрте юхӑнать. Патшалӑх хыснинче уйӑрса 11 миллионлӑх ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарсан та тимӗр урхамахӗсем лартмалли лаптӑксене килсе туса парасса кӗтсе ларакансен хӑйсенех тума тӑрӑшмалла. Ҫанӑ тавӑрма васкаман Ҫӗнӗ Шупашкарсен тахҫанах ӗнтӗ канӑва ӗҫпе улӑштармалла. Упасите Боже! Это Новочебоксарск или что? Ҫын тирпейлеме ӳркеннине ҫумӑр ҫуса тасатаймӗ. 14 миллиона яхӑн укҫапа хӑтланӑ Атӑл ҫыранне те Ҫӗнӗ Шупашкарсем тимлеме ӳркенсен ют ҫын килсессӗн ыррӑн пахалаймӗ. Ҫак эрнере республика ертӳҫи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ытти стройкӑсенче те пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти икӗ района ҫыхӑнтаракан Мускав кӗперӗ. Планпа ӑна кӑҫал ҫулталӑк вӗҫнелле туса пӗтермеллеччӗ. Строительсем вара пӗр уйӑх маларах та хута яма шантараҫҫӗ. Раштав вӗҫӗнче уҫма палӑртнӑ Шупашкарти Мускав кӗперне чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнчех хута ярасшӑн. Атӑл ҫийӗн сийӗн-сийӗн кукӑль пек саракан асфальт ҫул ултӑ йӑрӑмлӑ пулма тивӗҫ. Ӑна хывакансем шантарнӑ тӑрӑх ӗмӗрӗ 100 ҫултан кая мар пулмалла. 1 миллиард та 570 миллион тенкӗ уйӑрнӑ ҫакна тумашкӑн. Кӑҫалхи ҫул 2018 ҫулта 500 миллион тенкӗ, финанс укҫа-тенкӗ уйӑрас ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. 27 ноябрьте ҫак кӗпере хута яратпӑр тесе каларӗҫ мана строительсем. Хальлӗхе автопӑкӑсем пухакан кӗпер ҫинче хӗрӳ ӗҫҫи. 2 ҫул ҫурӑ каяллахи пуҫарӑва вӗҫне ҫитерессишӗн Пилискер пӗрлешӳ яваплӑ. Кӗпер хывассипех Ҫӗнӗ Шупашкарсем те айланаҫҫӗ. Ҫур ӗмӗртен те каҫнӑ Совет урамӗнче ҫул-йӗре чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса ҫитермелле. Лаптӑкӗпе пысӑках мар пулин те 30 миллион тенкӗпе тунӑ каҫма ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушлӑха пӑчлантармалла. Все ӑнса пыччӑр. Пӗрремӗш ноябрь патне давай кӗперне туса пӗтерсе хута ямалла. Мӗнле ыйтусем пур? Ӗҫленине кура ӗҫ укҫисене тӳлеҫҫӗ. Тӳлеҫ. Ӗҫлекен ҫынна тӳлемеллех. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене те, татса каларӗ Чӑваш Ен ертӳҫи ҫула май йышӑну ирттерме мехел ҫитерсе. Тӳлемелле, сире кайран бюджетран пӗр возмеща туса паратпӑр. Итлӗр-ха, мана эп соцзащитӑна ҫавӑнта калам та, да, социальныйне мана калаҫҫӗ. Капремонт тет, та, сирӗн хоть 150 лет живи, будете платить. Тет. Мӗншӗн терӗм те, потому что по Чувашии получили ветеранский терӗҫ мана. Насколько это правда? Ну, давайте перепроверим. Тӗрӗслемелле Ҫӗнӗ Шупашкарта суха кӗмен уй пекех ахӑртнех. Михаил Игнатьев ҫитес эрнере таврӑнма шантарса сывпуллашрӗ. Юнкун Мускавра Патшалӑх Думинче ҫӗршыври пенси тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнекен саккуна иккӗмӗш вулавра пӑхса тухрӗҫ. Ларӑва хутшӑннӑ пур депутат та ӑна пӗр саслӑ пулса ырларӗҫ. Аса илтерер, пенси тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртес пирки Раҫҫей Правительстви Патшалӑх Думине ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче сӗнӳпе тухнӑччӗ. Унта калӑпӑр арҫынсен пенси ҫулне 65, хӗрарӑмсенне 63 таран ӳстерме сӗннӗччӗ. Владимир Путин президент та саккун проекчӗ пирки хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Хӗрарӑмсен тивӗҫлӗ канӑва каяс ӳсӗмне 60 ҫултан ирттермелле мар, терӗ вӑл. Паян депутатсем ырланӑ саккунра ҫак сӗтӗве те аслӑ ӑрури ҫынсене ытти енӗпе ҫӑмӑллӑхсем парассине те шута илнӗ. Сӑмах май, ҫак эрнере Чӑваш Ен Правительстви 2019-мӗш ҫул валли пенсионерсен пурӑнмалли укҫин чи пӗчӗк виҫине палӑртрӗ. Вӑл 7953 тенкӗпе танлашӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул социаллӑ хушма тӳлеве 31 пин ҫын илсе тӑрӗ. Ӑна валли бюджетран 672 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ватӑсен нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗн тӑкакӗсене саплаштарассипе саккун проектне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. 70 ҫултан каҫнӑ, тивӗҫлӗ канура пулнӑ май ниҫта та ӗҫлемен, Вӑл пурӑнакан килтешре ытти ҫынсем те ҫулланнӑскерсем е ӗҫлеймен пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑнра тӑракан сусӑрсем пулсан тӗп юсав ӗҫӗшӗн 50 процентне кӑна тӳлӗҫ. 80 ҫул тултарсан вара вӗсене ҫак тӳлеврен пачах та хӑтараҫҫӗ. Ҫӗршыв ертӳҫисем икӗ ҫул каялла чи лайӑх муниципалитет практики конкурс йӗркелемелли пирки йышӑну кӑларнӑччӗ. Ҫак ӑмӑрту вырӑнти хӑйтытӑмлӑха хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма, экономикине аталантарма май парать. Кӑҫалхи тупӑшура Шупашкар хули тата Муркашсем палӑрчӗҫ. Ҫак кунсенче ҫӗршыв Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пынипе «Чи лайӑх муниципалитет практики» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хӑш хулапа ял чи лайӑх ӗҫленине палӑртакан тупӑшу кӑҫал та хӗрӳ пулчӗ. Унта ҫӗршыври 525 хула тата ял тӑрӑхӗ ӑмӑртрӗ. Пирӗн республика икӗ номинацире палӑрчӗ. Хула политики, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарасси тата халӑха тивӗҫлӗ пурӑнма майсем туса парасси енӗпе 57 регионтан 153 евит тӑратнӑ. Хуласен йышӗнче Чӑваш Ен тӗп хули иккӗмӗш вырӑнта. Шупашкара Атӑл хӗррине ултӑ ҫухрӑма яхӑн тирпей-илем кӗртнӗшӗн, халӑха канмалли вырӑн тунӑшӑн мухтанӑ. Маттуррисен йышӗнче муркашсем те пур. Районти экономика политики тата вырӑнти хыснапа тухӑҫлӑ усӑ курасси номинаци вӗсене мала тухма май панӑ. Муркаш районӗнчи юнкӑсем Раҫҫейри 132 муниципалитетран хутшӑннӑ конкурсҫӑсемпе тупӑшса иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Малти виҫӗ вырӑна йышӑннисем пурте Раҫҫей Правительствин дипломӗллӗ пулаҫҫӗ. Паллах, хавхалантарма тата малалла аталантарма федераци хыснинчен нухрат та куҫарса парӗҫ. Тирпей-илем тенӗрен, кӗркуннехи шӑматкунлӑхсем пыраҫҫӗ халь республикӑра. Шупашкарта иртнӗ канмалли кунсенче ҫеҫ алла кӗрепле шӑпӑр тытса 2000 ытла ҫын парксемпе скверсене тухнӑччӗ. Типӗ ҫулҫӑсене, туратсене тасатнипе танах йывӑҫ-тӗм те лартса хӑварчӗҫ вӗсем. Палӑртнӑ ӗҫсем халӗ малалла пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кадетсен паркӗпе Кузовский катине тирпейлӗ кӗртмелле. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Тӗплӗнрех кун пирки Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Тӗп хуламӑр ҫавӑн пекех хӑйӗн сумлӑ юбилейне хатӗрленет. Йӗркелӳ ушкӑнӗн ларӑвӗнчен Елизавета Зайцева корреспондент хыпарлать. Ҫитес ҫул Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 550 ҫул тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявлатпӑр. Кун пирки калакан хушӑва ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 2012-мӗш ҫулта алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Регионта хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ те йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юбилей ҫӗршыв шайӗнче пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Истори тӗлӗшӗнчен паллӑ объектсене юсаса ҫӗнетмелле, хуласемпе районсенче тирпейлӗх хуҫаланмалла. Пур объект та таса та хӑтлӑ пулмалла. Общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене. Ыйтусене тӗпе хурса аталантарса ӗҫлемеллине калаҫрӗҫ ларура. 2019-мӗш ҫулта регионти пӗлтерӗшлӗ ҫулсене юсаса тирпейлеме 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков юбилей мероприятийӗсен проекчӗпе паллаштарчӗ. Енчен те туризма аталантарма федераци центрӗнчен укҫа-тенкӗ куҫсан тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремри, Мускав районӗнчи Атӑл ҫыранӗ хӗрринчи объектсене тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Волжский 3 микрорайонта шкул, тӗп хулара ача сачӗсем тӑвасси те ӗҫ йӗркинче пур. Ларура культура программине те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем Акатуй тата ытти уявсене пысӑк шайра ирттерме палӑртнӑ. Паллӑ пилот ушкӑнӗсем чаплӑ шоупа савӑнтарӗҫ. Шупашкарта ӑшӑ паракан нумай ҫурт ҫинче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен сӑнӗсем пулӗҫ. Ҫакӑ «Пирӗн ветерансем» проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пырать. Хастар ҫамрӑксен пултарулӑхӗпе манӑн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсех паллашрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Дементьев, Афанасьев, Ленинград, Павлов Мичман урамӗсенчи ӑшӑ паракан пунктсем ҫинче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен сӑнӗсене ӳкернине асӑрханӑ ӗнтӗ. Паянтан Марков урамӗнче пурӑнакансем те ҫак илеме курӗҫ. Пирӗн проектра чи кирли ҫамрӑк ӑрӑва ветерансем пирки каласа парасси. Эпир вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене ӳкеретпӗр, вӗсем патне хӑнана ҫӳретпӗр, вӗсем пирки, вӗсен пурнӑҫӗ пирки, вӗсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи вӑхӑт пирки пӗлетпӗр. Шкул ачисемпе пӗрле ҫӳретпӗр вӗсем патне. Пирӗн художниксем вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене ӳкереҫҫӗ граффити стилӗпе. Ҫак проекта хатӗрлеме пире 200 пин яхӑн укҫа куҫарса панӑ. Эпир конкурсра ҫӗнтерсе грант ҫӗнтерсе илнӗ. 14-мӗш ҫурт хыҫӗнче 94-ри Дмитрий Егоровӑн хӗсмет вӑхӑтӗнчи сӑнне ӳнерҫӗ 3 сехетрех ӳкерсе хучӗ. Вӑрмар районӗнчи Вӑтакасра ҫуралнӑ Сергей Петров сӑрӑпа еплерех маҫтӑр ӗҫленине курсан унӑн ӳнерҫӗ пӗлӗвӗ ҫук тесе калаймӑн. Каччӑ хӑй тӗллӗн вӗренсе ӑсталӑхне ӳстерет. Ҫак проект пирки илтнӗ хыҫҫӑн эпӗ хаваспах ҫак проектра хутшӑнас терӗм. Мӗншӗн тесессӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫыннӑн чӗринче. Ҫамрӑксем сӑтӑрлӑх ыйтӑвне те шута илнӗ. Ҫак ӳкерчӗксене вандалсем сӑтӑр ан туччӑр тесе эпир ятарлӑ сӑрӑпа сӑрлатпӑр. Ҫавӑнпа та ӳкерчӗксем пирӗн яланах хитре пулаҫҫӗ. Хастарсем ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтӗмпе 15 вырӑнта ветеран сӑнне ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ канашсемшӗн те ырӑлӑхпа палӑрса юлӗ. Кунта Чулкӑмака ялӗнче ял халӑхӗ нимелле палӑк туса лартнӑ. Кун пирки пире Канаш телекуравӗнче тӑрӑшакан ӗҫтешсем пӗлтерчӗҫ. Канаш районӗнчи Чулкӑмакасен пысӑк савӑнӑҫ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Палӑксем чылай ҫӗрте пур. Эп чылай ялсенче пулса курнӑ. Ҫак паян уҫнӑ палӑк чи лайӑххисен шутӗнче. Ӑна питӗ тӗрӗс тунӑ. Композици енчен тата тирпейлӗх енчен питӗ лайӑх тунӑ палӑк. Ӑна пирӗн упрама тӑрӑшмалла. Чулкӑмакара палӑкӗ малтан та пулнӑ-ха, анчах та вӑл кивелнӗ. Ҫакӑ тата ачари ӗмӗте пурнӑҫа кӗртесси ку ялта ҫуралса ӳснӗ Илья Архипова пӗрре мар канӑҫсӑрлантарнӑ. Ял халӑхӗ палӑк пирки сӑмах тапратсан ырӑ ӗҫ тӑвакан хаваспах ҫак ӗҫе кӳлӗнет. Ӗмӗт шкулта вӗреннӗ чухне ман пуҫланнӑ. Шкула вӗренме ҫӳренӗ чухне, ҫав памятник умӗнче иртсе кайнӑ чухне кашни иртсе каймассерен кӗрсе пӑхаттӑмччӗ. Миҫе ҫын пирӗн вӑрҫӑра вилнӗ, миҫемӗш миҫере вӗсем вилнӗ, хӑҫан ҫуралнӑ, мӗнле званисем пулнӑ вӗсен. Ҫавна кӗрсе иртсе каймассерен пӑхса вуласа тухаттӑмччӗ. Вара ӳснӗҫемӗн паха памятникӗм пӗртак начартарах. Рацимпеле сӑмахласа Семейный советра шутларӑмӑр, укҫа хамӑр уже буккаласа, давай-ка памятник лартатпӑр. Каланӑ сӑмаха ҫилпе вӗҫтерсе яман пӗртӑвансем. Вӗсен ӗҫӗ халӑх куҫӗ умӗнче. Ентешсем ҫавӑн пек тӑрӑшса ялта, тӑван ялта пысӑк палӑк уҫма пултарайнишӗн эпир паллах савӑнатпӑр. Ку пӗр пайӗ. Тепӗр пайӗ, калас пулсассӑн, Илья Геннадьевич та вӗсем виҫӗ пӗртӑвансем, Алексей Геннадьевич, Виталий Геннадьевич. Вот вӗсем хӑйсем ҫавӑн пек чунлӑ. Мӗнле те пулсан. Ялта пурӑнакан ачасем, хӗрсем ҫак япалана курса аталанса пыччӑр тесе ӗмӗтленсе ӗнтӗ палӑкне те ҫакӑн пек капӑр уҫас терӗҫ. Кӗмӗл тупасси ҫур ӗҫ, палӑка хӑпартмалла та-ҫке. Стройматериалне пӗтӗмпех вӑл илсе пачӗ. Ну, ыттине ӗнтӗ эпир хамӑрӗнчен нимелле ҫынсемпе пӗрле пуҫтарӑнса строитель команди туса в основном ҫак ӗҫсене хамӑр вӑйпа туса ирттертӗмӗр. Ну, ман питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет, конечно, вот ҫак Архиповсен ҫемйине. Вӗсем яланах пире пин поселенине, шкула поддержать тӑваҫҫӗ. Кашни мероприятинче, пысӑк значимый мероприятисенче вӗсем участвовать тӑваҫҫӗ. Илья Геннадьевич вӗренекенсем валли те парне хатӗрленӗ. Алӑри пӑшала унӑн ывӑлӗ шкула парнелеме ыйтнӑ иккен. Сотовый телефонпа ҫӗршыва сыхлама йывӑртарах. Автомат алла тытса курмалла, ӑна салатса пухма вӗренмелле, тет ял халӑх ыйтӑвне пӗрре мар пурнӑҫланӑскер. Ку ялти Архиповсен ӗҫӗсем пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх. Юпа уйӑхӗнче ҫамрӑксем салтак юрри юрлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫара каяс тапхӑр пуҫланни кӗркунне Чӑваш Енрен 1330 каччӑ салтак атти тӑхӑнмалли пирки республикӑн ҫар комиссарӗ Александр Макрушкин пӗлтерчӗ. Вӑл плана тултарасси пирки пачах та иккӗленмест. Ҫара ӑсатассипе республикӑра лайӑх ӗҫленине ҫуркуннехи кӑтартупа та хаклама пулать. Ҫуркунне эпир 1359 ҫамрӑка салтака ятӑмӑр. Вӗсенчен 20 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Пӗтӗмпе вара республикипе 5500 ытла ача комиссине чӗннӗ. Вӗсенчен 1230 ачана хальлӗхе призывран хӑтарнӑ. Журналистсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ хыҫҫӑн Александр Александрович призыв темине район ертӳҫисемпе, вырӑнти ҫар комиссарӗсемпе, ҫара каякан яшсен сывлӑхне пӑхса тӑракан тухтӑрсемпе ирттернӗ канашлура малалла тӑсрӗ. Республикӑра пӗрремӗш хут салтака каякансен йышӗнче контрактпа 2 ҫул таран пӑтӑ ҫиес кӑмӑллисем ҫулсерен йышланаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫеҫ 143 каччӑ ку енпе хӗсмете ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче аслӑ пӗлӳллисем пуррине те палӑртмалла. Канаш тӑрӑхӗнче те 2 ҫу та 2 хӗл тӑван килтен аякра тӑрас текенсем пур. Каччӑсем карӗҫ чисто призывпа, вӗсем пӗр ҫула служить тума каяҫҫӗ. А еще 27 ача карӗҫ контракт заключить турӗҫ. Вӗсем сразу 2 ҫула контракт заключать тӑваҫ Министерством обороны Российской Федерации. Камӑн высшее образование пур, камӑн среднетехническое образование пур. Вӗсем леш отпуска килеҫҫӗ, вӗсемпе эпир калаҫса ларатпӑр, кӑмӑлпа, нумайӑшӗ кӑмӑлпа тӑсасшӑн хӑйсен службине. Салтак пурнӑҫӗ пирки мухтанса каласа кӑтартакансемсӗр пуҫне унти пурнӑҫа туйса курманнисем те тупӑнаҫҫӗ. Ҫуркунне 1230 качча призывран хӑтарнӑ. Вӗсенчен 339-шӗ сывлӑх хавшаккипе ҫӗршыва хӳтӗлеймест. Унашкаллисем кашни районтах пур, вӑл шутра Вӑрнар тӑрӑхӗнче те. Хальхи вӑхӑтра пирӗн салтака каякан ачасем хушшинче чӗре чирӗпе чирлеҫҫӗ нумайӑшӗ. Ытларах ачасем хушшинче пысӑк давлениллӗ. Давлени пысӑк пулнипе ачасем каяймаҫ салтака. Шел, ҫамрӑксен йышӗнче саккуна пӑсакансем те пур. Кӑҫал Чӑваш Енре 31 ача ҫара каяс мар тесе тарса ҫӳренӗ. Чӑн та, вӗсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Елчӗксене вара ку ыйту пачах та хумхантармасть. Юлашки ҫулсенче Елчӗк районӗнчи ҫамрӑксем хушшинче ҫар службинчен тарса ҫӳрекен ҫамрӑк пӗрре те ҫук. Эпир хамӑрӑн плансене яланах чыслӑ пурнӑҫлатпӑр. И ҫакӑнта ҫамрӑксене ярассипе яланах пирӗн Елчӗкпе Комсомольски военкомачӗ малти ретӗсен шутӗнче тесе каласшӑн. Канашлӑва килнисем пурте пӗр шухӑшлӑн пулса кӗркуннехи призыва та лайӑх кӑтартупа ирттерме шантарчӗҫ. Ҫулсерен пӗрремӗш классене каякансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Шкулсенче вырӑнсем вара ҫав-ҫавах юлаҫҫӗ. Ку лару-тӑруран тухма Шупашкар хула администрацийӗ хушма классем уҫма йышӑннӑ. Мӗнле майпа? Кун пирки Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Ачасем, халӗ мана симӗс тӗс кирлӗ. Кам тухса кӑтартать? Симӗс, сарӑ, кӑвак, кӗрен. Шупашкарти 56-мӗш шкула ҫӳрекен пӗрремӗш Б класра вӗренекенсем халӗ тӗссене чӑвашла аван пӗлеҫҫӗ. Туслӑ класра пӗтӗмпе 30 ача пӗлӳ илет. Кашниех шкула тулли кӑмӑлпа ҫӳрет. Иртнӗ ҫулта пирӗн 7 вӗренӳ класӗ пулса, кӑҫал вара 2 класс хутшӑннӑ, 9 класс вӗренеҫҫӗ пӗрремӗш классем. Пӗрремӗш классенче 264 ача вӗренет пирӗн. 2 класа юсама. 400 000 яхӑн укҫа хула администраци куҫарса парса пире. Куҫарса панӑ нухратпа классенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернисӗр пуҫне мӗн кирлипе пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ. Малтанах вара кунта ӗҫ урокӗсем пулнӑ. Юлашки ҫулсенче республикӑра ачасем ытларах ҫуралнипе хушма классем уҫмалла пулса тухнӑ. Ҫапла пӗлтӗр 69-мӗш, 61-мӗш шкулсенче тата 4-мӗш гимназире 240 вырӑнлӑх 8 ҫӗнӗ класс уҫнӑ. Кӑҫал тата тепӗр икӗ шкулта 5 класс йӗркеленӗ. Унччен кунта иртнӗ технологи урокӗсем халӗ уйрӑм пӳлӗмре вырнаҫнӑ. Ку шкулта иккӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ачасем урока питӗ интереспе килеҫҫӗ, тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, юратса ӗҫлеҫҫӗ. Малтанхи ӗҫ вырӑнӗпе хальхине танлаштарсан халь питӗ лайӑхрах, кабинетсем ҫутӑрах, тасарах. Халиччен автомашинӑсем лартмалли сивӗ пӳлӗм пулнине пӗлсен малтанах ӗненес те килмерӗ. Ҫав тери пӗлсе те тӗплӗн тунӑ палӑртнӑ ӗҫсене. Ҫавӑнпа та вӑл палӑрмаллах улшӑннӑ. Шывӗ те, ӑшши те пур халӗ кунта. Чи пахи – ачасене хӑйсене те питӗ килӗшни. Асӑннӑ программӑна ҫитес ҫул та малалла тӑсма палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 18 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫапла 53-мӗш тата 55-мӗш шкулсенче хушма 8 класс уҫӑлӗ. Ҫак эрнере, тӗрӗсрех каласан, авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ача пахчисенче тата ытти ҫӗрте ӗҫлекен воспитательсем професси кунне паллӑ турӗҫ. Уяв умӗн манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова тӗп хулари шӑпӑрлансен аслӑ пиччӗшӗпе, ҫамрӑк воспитательпе тӗл пулчӗ. Шупашкарти 23-мӗш ача садӗнче Анатолий Порфирьев кашни кунах алла кашӑк тытса ачасене ҫитерет. Вӑл кунта 5 ҫула яхӑн воспитательте тӑрӑшать. Ахаль ачасем ҫӳрекен ушкӑнра мар, ӑс-тӑн енчен ыттисенчен уйрӑмрах ачасемпе ӗҫлет вӑл. Каччӑ пуринпе те пӗр чӗлхе тупать. Ачасене пӗр-пӗринпе выляма, вӗсен тавракурӑмне аталантарма тӑрӑшать. Пӗчӗккисен сӑмсине шӑласси, вӗсене алӑ ҫума вӗрентесси, пӗр-пӗр сӑмаха темиҫе хутчен каласси ҫамрӑкшӑн пӗрре те чӑрмавлӑ мар. Уншӑн чи йывӑрри – мӗншӗн арҫын пуҫҫӑн ҫак профессие суйласа илни ҫинчен ыйтнине хуравласси. Ҫак професси пире ачасене пур енчен те кӑтартать. Вӗсемпе мӗнле ӗҫлеме пулать, мӗнле тӗрлӗ майсем тупмашкӑн хамӑр ачасемпе пӗрле ӗҫлемешкӗн ҫемьере те, ытти ҫӗртре те. Ҫавӑнпа та професси воспитателӗн питӗ йывӑр та интереслӗ. Шалти туйӑмсене йӗркене кӗртет, малалла утӑмсем тума пулӑшать. Пач калаҫман е сӑмаха йывӑррӑн калакансене Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ илнӗскер тӳрех ӑнланать. Пӗчӗккисем кӑшкӑрма е ҫапма пуҫлани вӗсене вӑл е ку япала йӑлӑхтарнине, мӗн-тӗр килӗшменнине кӑтартать иккен. Ачасем хӑйсем майлӑ пуласса пулнӑ таран вӗсем 10-15 минут ытларах лараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та яланах тӗрлӗ вырӑнсем шырамалла пулать. Вӗренӳ кабинетне пӗчӗккисем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Кунта вӗсем кунне сахалтан та 3-4 пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спорт пӳлӗмӗ пур. Вӑхӑта ытларах ушкӑнра ирттереҫҫӗ. Пысӑк чӗреллӗ Анатолий Александрович пур пӳлӗмре те ачасене интереслентермелли тупма пултарать. Эпир ку садике иккӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр. Пире сӗрӗ килӗшет, воспитатель сӗре лайӑх. Ачасемпе интересно заниматься тӑвать. Кашни кун ҫӗнӗ материалсем усӑ курать хӑйӗн вӗрентӗвӗнче. Воспитатель арҫын пулни пире пӗртте пӑшӑрхантармасть, килӗшет. Ачасем ун патне туртӑнаҫҫӗ. Кун вӗҫлениччен ҫамрӑк ушкӑнри пур ачапа та ӗҫлесе ӗлкӗрет. Кап, кап, кап. Хорошо. Возьми. Шерсть возьми, шерсть, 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 шерсть. Распуши. Вот у нас осень настала. И листья разные у нас. Разноцветные листья, да? Разноцветные. Яркие, красивые. Пойдем на прогулку и найдем различные листья. Да, Матвей, найдем? Конечно же, да. Пур ача та пӗр пек маррине, вӗсем тӗрлӗ чир пулнине тӗпе хурса вӑл кашнийӗн валли уйрӑм хӑнӑхтару хатӗрлет. Паянхи савӑнӑҫлӑ куна та, воспитательсемпе шкул ҫулне ҫитменнисемпе ӗҫлекенсен уявне Анатолий Порфирьев садикре хӑй юратнӑ тата ӑна ашшӗ пекех йышӑнакан ачасемпе ирттерет. Хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки те лекме пултарать. Чӑваш академи драма театрӗ хӑйӗн черетлӗ ҫӗрте пӗрремӗш сезонӗ уҫӑличчен сцена ҫине ҫӗнӗ спектакль кӑларчӗ. Водевиль жанрӗпе кӑларнӑ камите пахалама эпир те театра ҫитсе килтӗмӗр. Юрӑллӑ-ташӑллӑ камитри сӑнарсен историйӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче Мускавра пулса иртет. Спектакльти тӗп герой Анатолий Экипажев. Вӑл ниҫта та ӗҫлемест, хӑйне ыттисенчен уйрӑмрах тесе шутлать. Тӗрӗссипе вара пуш параппан ҫапни ҫеҫ пулса тухать. Мӗншӗн ӗҫлеместӗр эсир? Ӗҫе кӗме хавас та эп, йӑпӑлтатмашкӑн кирлӗ. Калар та вара! Куракана хаваслӑ кӑмӑл, вот ӗҫ хыҫҫӑн килсе кӑштах вот канас, кулас, пӑртак шухӑшӗ те пур, паллах, мӗншӗн тесен тӗп сӑнарӗ кунта унӑн пурнӑҫ ҫине хӑйӗн тавракурӑмӗ ун вӑл, вырӑсла каласан, либерал тет хӑйне, питӗ ҫӳллӗ шайри интеллигент тесе хӑйне питӗ ӑслӑ тесе шутлать. Эпир водевиллӗ жанрпа лартас терӗмӗр ку пьесӑна. Водевильпе кӑна хӑҫан та пулин лартнӑ-ши, ӑна пӗлместӗп. Спектакльти ӗҫ-пуҫ ҫав тери хӑвӑрт пӗр кунта пулса иртет. Кураканӑн тунсӑхлама, шухӑша кайма вӑхӑт ҫук. Мӗн пуҫланса вӗҫне ҫитичченех юрӑпа ташӑ хуҫаланать сцена ҫинче. Водевиль жанрӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ҫакӑнта палӑрать те. Эп ҫак спектакльте Евгений Николаевич Ананасов, вӑл искусство ӗҫӗсен консультанчӗ кунта. Роль килӗшет мана, мӗншӗн тесен вырӑсла каласан мана характерный образсем килӗшеҫҫӗ. Ман ҫак спектакльте как раз характерный образ. Эп унта ӳсӗр. Мана хама килӗшет. Эп хам пӑхса ларап хӗрринчен, хам тухман чухне хам та кулса ларап. Валентин Катаев пьеси тӑрӑх лартнӑ водевиль пурин туйӑмне те ҫӳле ҫӗклерӗ. Артистсем те, куракансем те килӗсене тулли кӑмӑлпа саланчӗҫ. Надежда Зубкова питӗ килӗшет выляни. Паян вӑл хӗрне вылять. Театрсене ҫӳреме питӗ юрататӑп. Час-часах ҫӳретӗп. Премьерӑсене пӗрмаях килетӗп. Спектакль килӗшет, артистсем вылянисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Чун канать, чун тулать. Спектакль питӗ килӗшрӗ. Мӗнле кӑна рольсенче вылякан артистсем питӗ маттур. Хӑйсен ролӗсем питӗ лайӑх выляҫҫӗ. Илӗртӳллӗ. Ҫывӑх пулсан часто килме тӑрӑшас килес килет. Спектакль интереслӗ, артистсем лайӑх выляҫҫӗ. Чӑваш театрӗ пире чӑвашсене вӑй парса тӑрать. Вот отпуск вӑхӑтӗнче ҫак театра хыҫҫӑн эпир тепӗр ҫур ҫуллӑха пире тӑванлӑх туйӑмӗ вӑй парать. Хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки спектакле черетлӗ хут юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пӑхма май пулӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ сезон пӗр кун маларах уҫӑлать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ тата икӗ премьерӑпа куракансене савӑнтарӗ. Чӑваш музыкин танлаштару тӗкӗрӗ чӑваш юрри-кӗввин паллӑ тӗпчевҫин Михаил Кондратьевӑн ҫӗнӗ кӗнекин ячӗ ку. Монографин презентацийӗ Чӑваш наци вулавӑшӗнче пулчӗ. Ӑсчах пирӗн халӑхӑн юрри-кӗвви урлӑ ытти нацисен историне тӗпчемешкӗн пулӑшать. Калӑпӑр, удмуртсем пирӗнтен самай аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те юррисенче чӑваш халӑхӗннипе пӗрпеклӗхсем пур. Пурте калаҫҫӗ уникальный тесе. Вӑл пӗлтерет ӗнтӗ тӗнчере ун пекки тек ҫуккӑ тени. Искусство вӑл хӑй ҫавӑн пек пулӑм ӗнтӗ. Тӗнчере ун пекки ҫуккӑ. Ҫӗнни шутласа тупать. Ҫавӑнпа та эпир чӑнах та питӗ мухтанатпӑр. Пирӗн Чӑвашра ҫавӑн пек пысӑк пултаруллӑ чӑн-чӑн профессионал Михаил Григорьевич Кондратьев пуррипе. Кӗнеке вулакансен аллине лекиччен сахал-и нумай 40 ытла ҫул иртнӗ. Кунта мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе пухнӑ тӗпчев ӗҫӗсемпе усӑ курнӑ автор. Ҫавӑнпа та асӑннӑ ӗҫ композиторсемпе тӗпчевҫӗсемшӗн кӑна мар, пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Вӑл поэт та, прозаик та, драматург та, вӗрентекен те. Чӑвашсен пултаруллӑ ҫыравҫи Трубина Мархви ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ куна халалласа республикӑра вун-вун тӗлпулу, асӑну каҫӗсемпе уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче те халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Ҫыравҫӑн асӑну каҫӗнче Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Пире ҫак литература музейне чӗнсен темине паллаштарчӗҫ, Трубина Марфи ҫинчен терӗҫ. Вара пирӗн ачасем питӗ интересленсе карӗҫ. Вӗсене эпӗ урокра Трубина Марфӑн пӗр хайлавне вуласа патӑм. Питӗ кӑмӑла кайрӗ. Вара вӗсем ҫав хайлав валли ӳкерчӗксем ӳкерчӗҫ, сӑн ӳкерчӗк. Ҫак тӗлпулусем питӗ кирлӗ. Ачасене йӑлтах эпир пек уҫса параймастпӑр. Кун пек тӗлпулусенче вӗсем тата тӗплӗнрех, шаларах хӗрсе пӗлеҫҫӗ. Трубина Мархви ҫырнӑ ача чухнехи автобиографиллӗ повеҫе пӗлмен ача та ҫук пулӗ. Унӑн ытти нумай-нумай хайлавне пирӗнтен кашниех вуланӑ. Трубина Мархви пирки вӑл ача-пӑча литературин амӑшӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӑл ача-пӑча тӗнчине питӗ аван пӗлнӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫыравҫӑ анчах мар, вӑл вӗрентӳҫӗ те. Вӑл хӑйӗн ялӗнчи, Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗнче ӗмӗр тӑршшӗпе тенӗ пекех ытти шкулсенче те ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл ача-пӑча тӗнчине питӗ аван пӗлнӗ. Хӑйӗн хайлавӗсенче вӑл ачасен чунне, вӗсен тӗнче курӑмне питӗ аван, лайӑх ҫырса кӑтартать. Хӑй хайлавӗсенче автор ачасене тӑван ҫӗршыва юратма, халӑхшӑн тӑрӑшма, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӗсенчен чылайӑшне шкул программине кӗртнӗ. Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ленинград облаҫӗнче ҫулсерен тӗрлӗ халӑхсен культура фестивалӗ иртет. Кӑҫал ӑна Приозерск хулинче йӗркеленӗ. Пиллӗкмӗш хут иртекен уява яланхиллех чӑвашсем те хастар хутшӑннӑ. Уяв колоннине ертсе пырас чыса чӑваш ачисен Асамат фольклор ушкӑнне шанса панӑ. Пӗтӗмпе вара фестивальте 20 ытла наци ҫыннисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Кайран кашни халӑх кил-карти йӗркелесе хӑйӗн тумтирӗпе, апат-ҫимӗҫӗпе, йӑли-йӗркипе паллаштарнӑ. Чӑвашсен вӑйӑ картине ытти хӑнасем те иленнӗ. Вӗсен йышӗнче Ленинград облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗ Александр Дрозденко та пулнӑ. Ҫак хыпарпа пире Питӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Валериан Гаврилов паллаштарчӗ. Наци телекуравӗ тӗрлӗ вырӑнта пурӑнакан йӑхташсем пирки хаваспах каласа кӑтартать. Шӑнкӑравлӑ пирӗн пата ҫырӑр, кӗрсе тухӑр. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.